tomoso rongman namengku ahu desi ilong rong supialong rong bangpu inut kiduk abangpu otorikso coet cotsi akhi adat cepang curu penang ananingkan api akhi adat dulu alang oto coet cot pen asopolong corapan school ki padunji aphan school along amen thappi dunju rong bang abang alang asupo aphan kaching hon thektik ke akelesi kilip thula rong bang matha ke alang ke thekthi ala asupo long chor ke thekpek nangji kusi teboi asupo long choraphan achat ason bihek penta pamentap te pinsi pethe padenglo asupo aphan kachinghon ong ajoini asupo kupima keha rong bang abang kabor ipipo aning kehang aling ason amta papling tilap titila rong bang ke klema kia tat anke asupo long chora phansi thik dilo la potsi asupo kopima kenang jiason pipaji ep titila rong bang ta lason si asupo aphan aning jethek klong si jingham tiklo seta asupo ke kai kita tangka dorne arni ke wangsi asupo long chor ke tangka ke hang kai kita rong bang ke asupo aphan kaching hon ong ajok kai kita aning hang alingsi pupedat titilo arni si rong bang abang asupo asai jingkhan chat ajok joni ni ni aphan ang tandam nanji tusi asupo long chor aphan chethan tekano asupo long chor abang ke hor kijun arabri longpo pusi chehoklo kai ke hor ok kechurap ajipo atomaphan jehangsi amena ahem along hor ok kecho kangri kangkrang pensi aning arong hiring soisai puthot ajo abangke long chor sabwa rong bang abang asaya kam chundap prangsi ijo nini api hem chebang juna sita asupo long chor abangke chichini nedetlo chini nedatsi ahem hor ok kechosi ajirpo atompen hiring soy sailo lasona hut apor rong bang abang chethek dun loksi asupo aphan aning thisi chetheng chaldepsi rong bang chepare asupo long choraphan ko anne aning kachethe kachinghon ajok alang achata pupedatsi non apo lason aok kethek longke rong bang aning choi pikhan bonta rong bang asupo
longchor aphan an ke pare anta un edat kai keta kangri kangkrang pensi ajo jirlo ibeng amsi ahem jewang tiki asar bura rombang ke kamatha kisum kai keta cuci junje si cuci junje si dolo kijo tek the si jungkreng marjeng lo anke kisu colong si rombang ke jewai jol apo rombang jewai ju apit ke longchor along tangka mahakabe pen kisu nang theklo keduan matangka anta alangsi hor o kicu ajirpo atung pen kicu ilam lo anpar ke alanglong ke tangka isikai sita avidetlo bang balance ta avidetlo pejo pen ke alanglong kai ke jelang duner ajirpo itu anta cekak dun mom api ke alang iluvet petlo madu aphan madu alongta kerap chuhangatai avidet si kisungnan jethek long alang kisung cicini si apo rongbang ke pare alam jemathasi mithang aning je oisi amikri si kaketa ingat si donan longchorda hong baranda along totlai si apu ke than ke pare alam jematha lo nepo nang ke than alam ke ahok aprang penne po nang ke than alam charli lote tirthe aturat adang atur jinidu pu alam ke ahok nepo nang ke than ateng le ni ken asonte ni piniar ni lason kisum cetong nang ni deji apolo jematha si aning joy longchor aning joy amikri lilapsi hin amikri amik jevensi aning kamatha jelalo alang kisung lapen alang kisung si alang rideng sikai sita tangka avidetlo sai jokje apo kevek areksa bansi jevek si sikai si hini tangka chupang rong si aning chapang sang alang tala son si jomdak